Namuti guys, oh, namuti. Oh. Bayam ito, bayam. Amin nga ito ata. Hanmet nga to, tol. Namuti guys, oh, hanmet nga to. Emil tapis sa tanaw. Ay, karpa. Namuti guys, nakita nyo yan guys. Yan, di pinay, oh. Dami guys. Dami guys, 1 kilo, 1 kon guys. 1 hagis guys. Yun pa oh, guys, nasa sigay guys. Oh. 1 hagis, 3 kilo, 10 kilo. Ganyan yung magsigay guys, madami guys. Kaya kayo, sigay na kayo guys. Para may pang-ulam kayo guys. Oh guys, oh. Oh, ang dami guys. Oh, kita nyo yan. Oh, namuti guys. Maging masipag kayo guys sa buhay guys. Huwag kayong patay gutom guys. Ayan guys, oh. Yan guys, oh, daghan kaayog guys, oh, daghan. Usa ka kilo, 1 hagis guys. Slow down. Oh guys, oh. Oh guys, oh. Bayam. Ini. Benta. Ayan na. Batayin mga kagatan. Yan guys, oh, nakita nyo yung swang. Swang guys, swangan guys. Oh. Ah, may ayaw guys. Oh, dako guys, oh, dako. Itutok. Dako oh guys, dako. Dako. Murag akong utin dako. Oh, kita. Dako ni guys, dako. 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 Dito na guys. What's up guys? Kakana naman si Idol guys. May naisabit sa sigay namin guys. Mura si guys. Dami kaadyo guys. Dami kaadyo guys. Kira mo yung tabo ko eh.